bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 12 di juli, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Angie Derks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Arubeg lo drenta na vigor aki par di luna pa tur psicologo y enfermero na Aruba y asina garantisa cu personanan cu ta traha den e ramo aki ta cualifica. Ademas, den suceso, auto a bolto riba Green Corridor, tres persona a resulta herida durante e impacto. Tambe, apesar ku e pandemia a distorsioná enseñansa en general, e resultado di EPB Oranjestad i San Nicolas a surpasá tur espektativa. Ademas, Women's Club of Aruba ta rekonosé tur e mihó graduadonan di Aruba ku e Shoko Awards. I den internashonal, Nort Korea a konfirmá ku avionnan di Merka a invadí nan espasio aéreo i pa e motibu ei a lansa un misil balístiko. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Den un konferensia di prensa awe mainta a ser anunsiá ku Arubeg ta bai konta pa e grupo di sikólogonan i enfermeranan. Pa ku esaki, djabièrnè awor lo tene un presentashon amplio pa tur e sikólogonan na Aruba atendé, pa asina aki haya sa tambe den detaye kon ta bin na remarke pa registrá nan mes den Arubig. Pronto e grupo di enfermeranan tambe lo konosé e opshon aki i esaki lo wòrdu presentá na un otro okashon mirando ku e grupo aki ta unu hopi mas grandi. Na aña 2021, na ougùstùs, Arubeg a drenta na vigor pa sinku profeshon, ku ta pa e médikonan, e farmasistanan, dentistanan, fisioterapistanan i partera. Pero awor a yega e momento ku nos mester bai introdusí esaki pa e enfermeronan i pa e sikólogonan. I pa e motibu ei tambe ta hasi un yamada vooral pa e sikólogonan ku nos lo bai tin un reunion djabièrnè awo, djeskuater di yüli, djesunor di mainta aki na DVG. Ta hasi un yamada na tur sikólogo aki na Aruba pa atendé un presentashon den kual nos ta bai presentá kiko ta bai ta e eksigensianan nobo pa por traha aki na Aruba komo sikólogo. Dikon ta hasi esaki? Pasobra esaki ta bai ta promé biaha ku ta bai tin un registro nashonal pa sikólogonan. I ora pa hasi esaki mas duidelik, mas klaro ku ta posibel, lo bai splika e prosedura pa tur sikólogo na Aruba, kiko ta Arub'é, kiko ta bai ta e eksigensianan nobo. Entre otro lo bai rekonosé Hulanda, Canada i Merka komo diplomanan rekonosí. Pero tambe lo bai duna espasio pa splika kiko ta pasa ku esnan ku por haya vrijstelling, por ehèmpel nan tin añasnan trahando akinan i nan no a studia na un dje paisnan aki, kon tòg nan por yega na remarka pa wòrdu registrá. Tambe mi kier a bisa ku Arubeg lo bai drenta na vigor pa enfermeronan. Enfermeronan ta un grupo hopi grandi. Nos ta bai rekonosé vários spesialista ku ta konta na Hulanda, Merka, Canada, België i den e kaso aki Filipinas tambe. I pa e pero dor ku ta un grupo asina grandi nos ta bai hasiel a base di invitashon personal na un otro lokalidat I lo invitá e ora tur e organisashonnan ku ta representá e enfermeronan òf e organisashonnan ku ta tuma e enfermeronan aki den servisio. I na nan turno nan lo hiba e informashon aki bèk na e grupo. I resientemente a wòrdu informá tokante problema ku azeta den e sistema di kanalnan den área hotelero, na unda e awa sushi ta lanta sali riba kaya i ta trese kuné un olor desagradabel. Tisa Lasor di AHATA a komentá ku esaki ta un impakto negativo pa e restorannan den e área komo tambe un imágen negativo pa Aruba, na unda un pais avansá no mester tin e problema aki. Ademas, el a konsehá pa nos tur koperá i no tira azeta den e sistema di riolering i kuida nos pilar ku ta turismo. Tisa Lasor ta elaborá mas. Tin un preokupashon masa grandi, pasobra esaki ta un problema grandi, ta andando di basta tempu kaba. Ku tin un verstopping ku ta pasa, anto e ora e awa sushi ta lanta riba kaya. Dus ei ta pone ku ya, bo tin restaurant ku ta pèrdè business pasobra ku hende no por kana einan òf e ta holi hopi malo. Pero tambe turistanan no por ni kana na e sitio ei òf e outonan ta pasa aden. E ta hopi desagradabel, e ta pone Aruba mustra malo tambe. Nos no ta, nos ta supos di ta un un pais avansá ku no tin e tipo di problemanan aki. Nos tin entendí ku tin dos kos ta pasando. Unu ta ku tin frekuentemente nan ta haña gris, nan ta yama e fog, pero e ta gris, azeta, ku nan ta haña den e sistema. Anto esei ta pone ku e ta verstòp. Anto tambe e tin un di dos problema ku ora e yega na e planta mes di di wastewater treatment plant, esei ta e ta kibra tambe e e proseso ku ta pasa. Dus ayora bo ta pone ku e proseso mes di hasi limpi, e hasi e awa sushi limpi òf mas limpi no ta no ta prosesá bon. Dus e tin vários problema ku esei. Awo, pero e otro kos ku nos tin entendí ta ku e e infrastruktura tambe mester nan mester improve riba dje. Dus esei ta algu ku supuestamente ora di bai renobá e bulevar ku ta pasa dilanti hotelnan ku e restaurantnan ei e strip, nan lo a pone tuberia nobo, tuberia mas hancho, ku tambe ta yuda i te asta ta supos di bin un otro proyekto unda nan ta kambia e direkshon di algun di e tuberia pa bo no tin tur kos ta bai den e mesun kaminda, komprende? Aparentemente tin tin kompanianan, hendenan ta pon ta laga gris pasa den e sistema di riolering, anto esei ta kousa e problema aki ku ta hasié pió. Dus nan no tur hende mester koperá pa nos por salba nos mes di e problemanan aki. I esei ke a manda karta, nos a manda karta pa nos, nos a manda karta pa nos miembronan, nos tin miembro restaurant, nos tin miembro hotel, nos a manda karta pa nan, pero nos mester kòrda ku no ta tur restaurant ta miembro di asosiashon. I tin masha hopi restaurant den e área ei awendia na Nòrt. Nos rekomendashon pa hopi tempu kaba, apesar di esun pa hasi e dos proyektonan komo a menshoná mas promé, tambe ta pa bai hasi un kòntròl. Dus e promé kos ta ku e mesun karta ku nan a manda pa nos, ku nos a manda pa miembronan, e mesun karta si un hende por djis bai kana den e area ei, entregá e karta na kada un di e restaurantnan, tur hende ku ta operá den e area ei, i ora bo ta sigur ku tur hende a risibié, komprendé? I anto i ora e di dos parti ta hasi kòntròl. Bo mester un task force, un algo pa hasi kòntròl. Koperá, kuida nos pilar ekonómiko ku ta turismo, no hinka gris den e sistema di riolering, no hinka pool, awa di pool ku klorin tampoko den sistema di riolering. Tur hende mester partisipá den kuida nos pais. Den nos sekshon di suseso awe den oranan di mèrdia, un aksidente a sosodé riba e kaminda di Green Corridor na altura di Wayaca Falls. Nos reportero di suseso, Wilfred van der Biezen, tin e detayenan di e aksidente aki. Djaranson merdia den oranan di djedosor a keda registrá un aksidente riba Green Corridor, otro banda di Wayaca Falls. Aki ta trata di un aksidente ku impakto fuerte unda un outo a bòlter despues di impaktá ku un otro outo. Mesora unidatnan polisial i tambe unidatnan di ambulans a presentá na e sitio. E impakto a laga tres persona heridá. Paramedikonan a brinda asistensia médiko na tur persona ku a resultá heridá i polis di tráfiko tambe presentá na e sitio pa asina hasi nan investigashon pa determiná kon eksaktamente e aksidente aki di un Nissan Cube i un Honda Fit a sosodé. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y ora nos bolbe tanto APB Oranjestad como San Nicolas a mira un bon resultado e aña aki compara cu aña pasa. E 23 graduado a haya un reconocimento special di Women's Club of Aruba. Tur esaki mas un djis den Telenoticia. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pur TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den exterior. I mi Banco di Caribe Online Token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Televidente danki p'e sintonia. Famia Planea Aruba ta brinda asistencia na cualkier persona cu e enfoke ariba hobennan cu mester di informacion tocante topiconan cu pa algun por ta dificil pa papia riba dje. Ghislaine Koeiman di FPA ta comparti informacionnan cu e pueblo di Aruba pa no tene miedo pa acerca e fundacion aki, paso FPA ta ekipa pa brinda informacion na esnan cu ta desea. Pasenshi, E ta difísil, vooral un tema asina aki no ta un kos ku bo ta papia un dos tres di djele, pero sigur aserká famia planiá. Si ta bisa ok e ta un tema difísil, mi no sa ni kon pa kuminsá, aserká nos i huntu nos ta bai hasi e tema aki bespreekbaar. Nos ta full ekipá pa asina brinda e informashon, no solamente na material pero na e team kompleto tambe. E ta keda na e mayor kiko e kier pa nos papia ku e yu na e momentonan aki. Nos tin diferente tema, nos por papia di kambio di kurpa, nos por papia di protekshon, nos por papia di peer pressure, nos por papia vooral di social media ku ta algo ku e muchanan ta hasiendo uso di dje mas ku nos mes ku ta adulto. Ke men tin diferente tema ku nos por papia di dje, ku nos por dediká tempo na djele. E ta keda na kada persona kiko ta e e issue of e kiko ta e tema ku nan ke papia di djele i sigur nos tin informashon sufisiente pa papia di esaki. Vooral skolnan ta aserká nos ya ku nan kier pa nos duna e charla di kambio di kurpa den vierde, vijfde klas, paso no ta un sekreto ku mas i mas e mucha muhénan ta develop na edatnan un tiki mas yòn. Ya nos ta papiando di hóbennan di nuebe, dies aña ku a haña nan menstruashon. Nan kurpa ta kresiendo i awor nan ta haña un kambio asina grandi. Dus nos ta papia over di esaki, mas ku klaro adaptá na e edat na e momento ei i despues nos a bisa bo sa kiko, aki un aña nos ke sinta atrobe pa asina nan sigui haña e informashon i pa nan komprondé kiko ta pasando ku nan kurpa. Pasobra atrobe esei ta importante, e komunikashon pa nan komprondé kiko ta pasando ku nan kurpa i pa nan Tin e importancia tambe di ok, p'esei mi di cu tene mi curpa extra limpi, p'esei mi mester ta un tiki mas cuidadoso, no ta tur hende por mishi cu mi curpa, no, esaki nos no ta haci pa nan ta aware di esei. Nos ta habri, nos tin algun cupo ainda pa campernan cu ta bisa ok, mi echt kier un charla di famia planea, por haci esaki ainda, y mayornan cu ta bisa ok, no, ami ta prefera un one on one sessie, esei tambe ta posibel, djis yama nos, Nos ta hasi e afsprak, ban hasi e tema bespreekbaar. Ban papia di dje, paso mas trempan nan tin e informashon korekto, esei ta importante, e informashon korekto, e ora nan sa kon pa kuida nan mes, nan sa kon pa protehá nan kurpa, i ora e ta drecha tambe e komunikashon entre mayor ku yu. Por tuma kontakto ku nos libremente na sinku ocho ocho nuebe sinku nuebe un òf por manda nos un email na info at famiaplania punt org i asina nos ta boek esaki. Resientemente nos di Telenoticia a acerca director di APB San Nicolas como tambe director di APB Oranjestad pa ya sa un poco mas ariba e resultadonan pa loke ta trata e studiantenan cu a gradua. Ambos direktor ta menshoná ku a mira un resultado sumamente positivo i ku nan ta hopi satisfecho ku esaki. Ambos Rensley Matilda i Erwin Lopez ta elaborá. Nos mester bisa ku e aña eskolar a bai mihó ku nos a kere. Mi ta gradisí tur e korps, dus mi unit manager, unit coördinator, ondersteunend personeel, tur tur hende. El a bai mas mihó ku nos a kere. Motibu dikon ku mi ta bisa ku esaki ku mas mihó ku nos ta kere ta, pasobra esaki ta e grupo ku a pasa dor e covid. Anto mi no sa si boso por reflekshoná un ratu asina, esaki ta e grupo ku nos ta kòrda ku mester a keda kas, mester ta tin mitá dia bin skol, otro mitá grupo, grupo A, grupo B, nos a pasa den periodo ku gymklas no por a haya, express i mil i un kos. Anto ku nos mester a logra tòg pa yega e e normanan final, e eindtermen. Anto ku e aña aki San Nicolas, i mi ta kontento ku mi partner tambe ta bai bisa djis aki tambe su resultado, pero nos a sali hopi mas mihó kompará ku di aña pasá. Anto esei ta mi ami kier bisa gewoon den tur aspekto, dus nos servisio a subi e aña aki, nos ekonomia a subi den e persentahe i teknik tambe. Dus aña pasá nos a logra ku un totalidat di 79%, Pero e aña aki ta 84%. E aña aki a bai tremendo. Mester bisa cu mi mester felicita e cuerpo di EBB Oranjestad. Nos a yega pa prome biaha 95% geslaagden, cu pa Oranjestad ta algo cu nunca a pasa, no. Specialmente e unit di techniek cerca nos cu a tin un vooruitgang masha grandi mes, no. Mi no sa precies kico a pasa cu e manager cu su hendenan, pero el a lo, nan hunto nan a logra cosnan hopi bunita. No. Tambe nos ta traha aña ku a pasa hopi ku polis. Manera tur hende sa, e nos tabata tin un problema ku gang nan na playa. No, no no na skol, skol no, pero na playa mes i besindario nort tin hopi problema ku gang. Huntu ku polis nos ku polis di bario nos ta logra dominá esei. Aña ku ta bini aki polisnan tin un huntu ku Hato nos tin un programa ku ta bai start pa ku esei, pa atendé esei. Esei ta pa parti di safety. Nos ta enfoká aña ku a pasa hopi riba e proyekto nobo ku ta abo, ku ta un proyekto nobo ku ta EPB i EPI, di e doorlopende leerlijnennan. I nos ta bai digital. No, e digitalisashon tabata tin su retonan, hopi reto mes, pasobra pa kuminsá nos a kuminsá un tiki lat ku e digitalisashon, pasobra e material no a yega. Pero nos mester a hal in e schade ei, ku e simannan perdí. Fuera di esei ta tin hopi difikultat pa e dosente den sierto áreanan. Tambe nos a logra haya i habri e klasnan nesesario pa e mucha asina por haya lès. E kantidat di alumnonan ku ta biniendo EPB ta hopi grandi. Un banda mi ta kontento paso pa e área profeshonal Aruba mester masha hopi trahadó den área profeshonal. Awor ki ta e reto pa nos ta pa nos haya sufisiente dosente pa por habri e klasnan ei. I durante kombersashonnan ku ambos direktor di EPB esta di San Nicolas i Oranjestad, nos di Telenotisia por a haya sa un poko mas tokante e plannan pa e futuro di e skolnan aki. Ademas, e direktornan ta menshoná tambe diferente retonan ku e skol ta enfrentando, manera e nesesidat pa mas maestronan di skol komo tambe ekiponan pa loke ta trata lèsnan digital. Biyendo riba e proyectonan cu nos ta tin na scol, en berdad un cu a sali den media ta e parti di nos a habri cushina, dun'e un nomber bunita, nos a pone e logo, pero si tambe ta tin hopi charlanan cu a tuma lugar, dus manera por ehempel empresanan a bin scol, empresanan a bin duna, nan a haci un splicacion, nos tambe duna na empresa kin ken nos ta awor aki, con nos ta pensa di sigui cu e sistema nobo di digitalisacion. Studiantenan ku a sobresalí nos ta pone nan den sterretje nan la skol. Dus tur eseinan a yuda trese e responsabilidat na e studiantenan. Anto esei ta e kaminda ku nos ta nos ta bayendo p'e. 2023, 2024 ta un enfoke ku nos ta bai pone mas mas énfasis ta e parti di e e eksaminering pasobra esaki ta un otro forma ku nos ta drentando den djele i tambe E veiligheid ku ta keda sumamente importante i e di tres ta e balansa entre e digitalisashon i e parti di forma eskrito. Dus esei nos ta nos ta bayendo riba djele. E te ora ki tur kos ta bayendo hopi mihó ku lokual nos a start. Nos ta enfoke grandi tabata e proyekto nobo, e abo, ku nos a start klasnan nobo. Eseinan e maestro di skol mes a kusa get the hang of it, paso nos no tabata full kla pa start, pero nos mester a start. Pero awor aki nan ku kursonan, ku hopi charla i motivashon di dosentenan hopi a get it, e ta bedrai. Un reto si ta keda, mi mester bisa honestamente, ta e laptops pa muchanan. No ta tur mucha tin of por afford un laptop, anto e si bo ta bai digital esei ta un kos esensial i traha ku bo telefon lesnan digital no ta bai, bo ta kuminsá bo ta daña bo bista i e ta muchu chikitu. Resientemente Women's Club of Aruba a organisá, manera kustumber di tur aña, un evento na unda ta elogiá e mihor graduadonan di Aruba. Riba e nochi aki studiantenan resien graduá ta haya oportunidat pa risibí regalo i tambe kompartí palabranan hunto den presencia di famia. Tin cu menciona cu Su Excelencia Gobernador di Aruba Señor Alfonso Boekhoudt y Minister di Enseñansa y Deporte Señor Endy Croes tambe ta ta presente na e ocasion aki. Un anochi sigur exitoso na unda e graduadonan a ser reconoci y sinti nan mes un poco mas satisfecho di e trabou duro cu nan a dedica den nan estudio. Nos a caba di haya un bendicion tambe un rato durante e ceremonia aki di Women's Club of Aruba. Kende pa hopi aña kaba ta invitá tur e mihor graduadonan den diferente opleiding, kunsando di SPO, API, APB, havo, Avond Havo, vwo, Mavo, Avond Mavo, Skol di Polis, pa nombra un kantidat di nan, i e best geslaagdenan di kada unit òf di kada skol ta wòrdu honrá kinan ku un rekonosementu pa Women's Club of Aruba. Ta un proyekto di hopi aña i nos por a apresiá esaki un total di bintitres Best geslaagde of e miho graduadonan di kada skol tabata hunto awe bisti ku nan toga masha bunita mes i un pa un a bin dilanti pa por a risibí e premio aki, rekonosementu, i a hiba palabra tambe. I bo por a skucha e e palabra di alegria, hopi di nan tambe bira emoshonal gradisiendo nan mayornan ku suport nan, gradisiendo nan dosentenan, skolnan ku suport nan pa por yega e nivel aki. I sigur sigur den nomber di gobièrnu Nos kier a deseá tur hopi hopi éxito pa futuro. Hopi pabien, manera mi a pidi nan durante mi speech, keda etalá bo mes, kada nivel mas halto ku bo bai, mas porta lo habri pa bo den futuro. Pabien i éxito! E anochi tur aña nos ta warda e skolnan saka nan resultadonan di nan graduadonan. Ora kaba nos ta pasa wak tur e skolnan ken ta nan mihó graduado i nos ta elogiá nan, nos ta rekonosé rekonosé nan ku un plakat i un regalito komo e bèst geslaagde Geslaagde di e skolnan di Aruba. Nos ta papiando di muchanan di Mavo, Havo, APB, APE, Avond Mavo, Avond Havo, Skol pa Polis e aña aki nos ta tin un mas di Edu Center si mi ta heraita, ku ta mas o menos un sigur un binti bintidos mucha nos ta tin benochi. Bo sa, bo ta elogiá nan pa nan trabou duru, e no ta fásil awendia ku mayornan ta traha, mayoria mucha tin hasi ya hopi riba nan mes, nan ta traha asina duru, nan ta hopi di nan ta kai den un strès, na kaminda nan ta give up, pero e elogio sigur pa nan ta rekonosé nan, rekonosé nan trabou, rekonosé nan Kon ta bisa disiplina i atenshon na nan lès. Nos di Women's Club tin e aña aki ta di 76 aña ku nos ta rekonosé e mihó graduadonan di Aruba. Esaki a kuminsá nos club mes ku poder di Dios otro aña ta hasi 90 aña. E ta un evento ku a kuminsá ya tempu ku Women's Club a ser fundá. Cual tawata diesshete di september na aña diesnuebe 34, ke men e ta hopi hopi aña lo cuminsa como algo chikito cu e ya e prome damasnan di Women's Club e aña ey a cuminsa reconoce cu regalonan chikito pero na armata di añanan ta bay nos a haci'e mas grandi. Un pabien sigur ta bay na tur e mihor graduadonan di Aruba. Sigui cu e bon trabou. E 18 di juli, cual lo cay riba un djamars den oranan di anochi na Biblioteca Nacional Aruba, lo tuma lugar un encuentro literario, cultural y linguistico. Esaki ta relaciona cu e conmemoracion di 160 aña di abolicion di sclavitud. Linguista Mirto Laclay y autor di buki Hallo, mi ta sapato pia drechi di Mauricio, esta Dominico Werleman, ta elabora mas riba e anochi di encuentro aki. Unu ta faya lobi doshen aña di amor ferviente den diaspora, skirbí pa Ansh Jesurun, un persona no konosí. I un biaha mas, Biblioteca Nacional Aruba, huntu ku Departamento di Cultura Aruba, mi persona Mirto Laclé, gestor cultural, tin sumo placer di introdusí e otro autor ku ta nada ménos ku Dominico Dominico Nick Werleman y ta p'esey e tambe lo duna un invitacion pa dia diesocho, djamars dia diesocho di juli, seis or pa nuebe or, porta ta habri mas tempran cu esey y lo tin un anochi festivo cu presentacion di dos buki, pero tambe grupo Mi ta bisa ta un grupo típiko, Ivy i su grupo lo deleitá nos ku músika i tambe aki nos tin un pareha di baile, Alexis ku Irina, ku lo mustra algun paso riba esaki. I nos lo tin mas, pues mi ta ripití, na Biblioteka Nacional Madurostraat, diesocho di yüli 2023, aktividat, aktividat literario, kultural, lingwístiko, Sabiduria popular ta di tur, di nos tur, i ta kuminsá seis or porta ta habri pa ta ofisial, pero ta pidi pa bin mas tempran. Gratis, no ta kosta nada. No opstante ken bo ta, ta p'esei ta bisa bini tempran pa por haña un stul. Nos tin hopi invitado i nos tin hendenan di afó tambe ku lo ta aki, pues ta yama bo un kordial bon biní. E buki ku ta yama Hallo, mi ta Sapato Pia Drechi di Mauricio e ta un buki ku ta kontené bintiseis storia kòrtiku i kada storia ta dilanti di kada storia tin un dicho di na papiamentu. E ta basa storianan di e ta varia un variedat di género di storia, storianan di a base di eksperensia personal, storianan Puru fantasia. Asina tin diferente storia y diferente forma scribi. Tin storianan scribi den forma di un script, kisa wela, nieto, wela, nieto. Otro storianan ta scribi den segunda forma, e ta bisa papia di bo. Anto si e diferente storia, no? E ta varia tambe. Tin, por ehempel, tin dos storia di Pascu den dje, otro storianan di mi infancia. Asina e ta hopi variá, e storianan hopi kómiko o otronan un poko tristu den dje meimei. Asina ta hopi variedat di storia i di mi banda tambe mi kier invitá e públiko pa bin na e aktividat aki dia diesocho di yüli próksimo ku ta djamarsa awor. I ora nos bolbe e storia tras di nos identidat, nos músika i nos himno i bandera atrabes di e wowonan di Yentl Liu. Ademas Carisia ta lansa su mas resien éksito Rosea, parti di un repertorio nobo titulá E Mantra. Un djis nos tin mas di esaki. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana. mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Resientemente a tuma lugá e evento di Kids for Kids KLM Marathon, unda 50 mucha a partisipá. Lisette Gomez di Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz a komentá ku a logra rekoudá un suma di 6.235 florin. Ademas, representante di KLM na Aruba a komentá ku KLM do dòbel òp e suma rekoudá, un suma ku lo yuda e Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz ku su siguiente proyektonan. Nan ta elaborá mas. Resientemente nos tabata tin e evento di Kids for Kids KLM Marathon kaminda 50 mucha a kore 5 òf kana 5 kilometer pero aparte di esei nan a rekoudá fondo pa e fundashon i banda di esaki KLM Dutch Airlines ta dòbel òp e suma. Dus nos ta akinan awe pa e entrega di chèk. Esaki ta e di dos aña Ku nos ta hasi e evento aki, nos a wòrdu aserká dor di KLM Kòrsou pa ku e evento aki ku ya nan tin un par di aña ta hasi na Kòrsou i esaki ta naturalmente pa yuda e fundashon den kualkier proyekto ku nos por tin. Muchanan di KLM a rekoudá e bunita suma di 6235 florin I esaki ta pone ku KLM lo dòbel òp e suma, dus nan tambe tin nan chèk awe di 6235 florin, ku ta bira un total di 12470 florin, ku naturalmente lo yuda e fundashon masha hopi mes ku su proyektonan, vooral e proyektonan ku tin di aber ku prevenshon di abuso di mucha na Aruba. Nos ta hopi contento pa di dos aña cu nos por participa tambe den e fundraiser di Mi Voz Ta Bo Voz cu e participacion di e muchanan yong Kids for Kids. Nan a core hopi bon atrobe, maske ta ta hopi calor, pero nan a logra un suma basta bon, anto nos ta double e op, anto nos ta contento di participa tambe hunto cu Mi Voz Ta Bo Voz. Nos ta spera cu otro organisacionnan tambe lo por contribui. Ta un tema Hopi fastioso, e ta un tema hopi tristo, ainda tin un tabu grandi, pero awareness ta algo cu ta hopi importante, dus nos ta spera cu mas organisacionnan lo participa y yuda den e causa noble aki. Y nos ta cambia un rato di tema. Awendia tin hopi genre di canticanan pa scucha, manera hip hop, rock, reggaeton, pop y hopi mas. Pero nos no mester lubida nos mesun canticanan na nos idioma Papiamento. Músika berdaderamente ta un parti esensial di nos kultura. Awe nos kolega Yanti Liu kier a pone énfasis ariba e promé kantikanan na papiamentu ku a surgi i tambe rekordá nos kon balioso ta pa kanta den nos propio idioma i ku orguyo. Adelante Yanti. Singing in Papiamento is cultural and special to this island of Aruba. There is one man in particular who is celebrated for his contribution in this regard. We will get into that in just a minute. Because Aruba used to be a colony of the Dutch kingdom, there was a time when Aruba was hungry, starving even, for its own culture. That is when Padu Lampe and a few local iconic artists came together to write songs about Aruba, to remind the community of this island how beautiful this place is, and to always remember to sing loudly and proudly in their own language. Welcome to the home of Padu Lampe. Padu was most well known for co-writing Aruba's national anthem. On the piano is Padu's daughter, Vivian. With the maracas in hand is Padu's son-in-law, Victor. Naturally, Padu has a musical family. Padu passed away in 2019 and left a legacy for a lifetime. He dedicated a large part of his life to writing, composing, and producing music in Papiamento, including the island's national anthem, Aruba Dushi Tera. Vivian takes great pride in continuing to share her father's story. You know, I've always called him Padu from day one. I know most people will say Papi or Papai or whatever, but um, I've always called him Padu, and my mother never told me you're supposed to call your father, you know, Dad or Papi. I've always called him Padu. Yes. When Padu wrote Aruba Dushi Tera, no one knew it was going to be the island's national anthem. The song was written in 1952. Vivian tells us how Padu always retold the story to her, and it turns out the circumstances in the 50s of Aruba drove the song to be written. But people in those days uh, were not thinking papiamento, all the schools, everything was in Dutch. I remember we were not even allowed to speak uh, only outside when we are in the classroom. You, if you're caught speaking papiamento, you know, it was like, uh, uh, no, no, you, you have to write 10 times because you were caught speaking papiamento. Aruba was in need of its own culture, and music played an integral role. So at that time, there was a friar here, Friar Alexis, who really noticed that the kids don't have an identity because we're singing all the, le- the liedjes, the songs from Holland about windmills. We never saw a windmill. And now there's one there that they carried over from Holland and brought it here. So we're talking about uh, rivers and all sorts of things that we never saw. Fred Alexis approached Padu to compose music in Papiamento for the community of Aruba, and soon after, Aruba Dushi Tera was born. Aruba was having an identity crisis, and there was a need for something poetic to remind the community what an amazing and beautiful place this island really is. So he told me that when he decided with Rufo they're going to make a song that talks about Aruba, nos baranca tan stima. So all of a sudden, people were aware that they have to love this rock. Baranca is a rock. I mean, who wants to love a 30 mile rocky, um, sunny, windy island? Sometimes it looks like a desert. You, you might have seen when the tourists drive around, they see a lot of desert, but you see a beauty in it. And Padu saw the beauty in it. And he's, you know, the, the palm trees, our beaches, and the people. Besides for the national anthem, another one of Padu's iconic songs is Abo So, which was inspired by Vivian's mother, Daisy. Calor. Ai mareta noche mes, ai mareta awor un bes. Mi por entregabo tur mi corazón. Vivian lives in a home that is essentially a shrine to her father. She was always eager to share his story of how he created music in Papiamento. With that said, for Padu's legacy and music to live on depends on the people of Aruba to keep it alive. I'm, I'm 76. I mean, we're in that last part of our lives, or I might be around, what, five, 10 years, who knows, maybe 15. I don't know. That's not in my hand. But the ones that should really keep it alive is the next generation. So we have to do something for that to happen. And I think radio stations are very important. Continuing to sing songs in Papiamento loudly and proudly is one way of preserving this precious part of the island's culture and heritage. Bo playanan tantu admirá ku palmas tur dorná Bo eskudo i bandera ta orguyo di nos tur O Aruba, dushi tera, nos baranka tan stimá. Nos amor pa bo ta asina grandi, ku n tin nada pa kibr'é, ku n tin nada pa kibr'é. Signing off right here in front of Cas di Cultura pa Telenoticia, Amita Yentelu. Mes a bisa nos tur ami y abo mester tene e musica di Aruba y canticanan na Papiamento bibo y relevante. Si no preserva nan, nan lo desparece. Tele Aruba mes a toca himno nacional tur dia 12 or di merdia y tambe pa cera e dia. Mescos cu varios radio na Aruba tambe ta haci esey. E presencia di e canticanan na Papiamento ta keda importante y segun Vivian, radionan riba nos isla tin un rol esencial den preserva esaki. Nos por haci hopi pa conserva e leyenda di Padú y su musica na Papiamento, manera sigui canta den nos mesun idioma, den bos halto y cu orguyo, pasobra Aruba ta un dushi tera. Masha danki Yenter. Y asina nos ta pasa di biaha pa Ivo cu tin mas noticia. Danki, Angie. Despues di a studia arte, asisti na diferente produccionnan local y duna les, awor e artista Natusha Cruz ta lansa su mes reciente produccion Electronic Press yama E Mantra, cu ta consisti di shete cancion. E prome cantica y videoclip cu Natusha a presenta na e publico ta Rosea. Aldrich Werleman cu e detayenan. Resientemente Natusha Cruz, nòmber artístiko Caricia, a lansa e kansion titulá Rosea, ku ta forma parti di e produkshon E Mantra. A tuma vários aña segun Natusha, pero finalmente e artista a realisá un di su soñonan. Finalmente mi por mi por lansa un debut musical, e ta sinti wow, e ta sinti manera un rosea, manera un rosea ku un suspiro. Ku bo ta laga bai despues di dékadas, bo sa, di soñ'ele, pero tambe ta un limitashon pa bo mes, no? Bo mester a overcome tur e dudanan, tur e kosnan ku tabata den bo kaminda. Bo mes, bo mesun persona, eigenlijk hopi bia ta bo mesun, manera mi ta yama, bo mesun sombra ku ta impidí bo di krese. Dus e mantra ta loke bo ta ripití, afirmá, pa bo por empoderá e Kreador i e amor ku ta biba den bo. Dus p'esei e e kanshonnan ku ta forma parti di e EP aki ta hopi over di overcoming my own fear, overcoming my own limitation i krese laga bai. Bo sa shed, kita tur loke no ta sirbi bo propósito, tur loke ta impidí bo brio, no? Skina e ta kontemplá e taktilidat de se. Natusha no ta un artista ku ta krea un solo tipo di arte, sino ta konsiderá su mes un artista mas versátil, konsentrando awor den género New Wave Tropical Bass. Pa trata e e bo por bisa e e carera di un artista cu hopi hopi seriedad, cu hopi dedicacion y no give up. Bo sa, bo ta bay haya hopi diferente obstaculonan y bo ta bin bak Aruba, bo por sinti bo hopi mas relax, pero asina mes mi a keda un persona hopi versatil, bo por bisa. Mi ta mi ta navega di ta un artista, pero tambe un productora y mi gusta tambe coach. Mi gusta instigá, bo por bisa, inspirá e kreatividat den nos hóbennan. Dus mi ta sinti ku ya e pashon tin ku e yama ei tin ku keda den bo i i bo tin ku keda ku un proseso interno di di konekshon ku bo kreatividat, konekshon ku e kreador ku ta biba den bo. Esei ta loke mi ta bisa, no? I for di e punto ei Sigui bo kurason, no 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 laga e e ruidonan, e dudanan, e miedonan krea un opstákulo ku despues bo sa bo ta keda bo ta keda sin sigui loke ta activate your joy, no. Mas mi krese, mas bo ta kuminsá tambe bo ta para keto, pasobra hopi biaha komo artista bo ta bo ta riba un overdrive, no, bo ta asina entusiasmá, bo kier purba un tiki di tur kos. Dus en berdad mi a pinta mas instalacion, mi a crea diferente formanan di arte, pero al momento mi ta sinti hopi, Um, bo por bisa confident como un performance artist. Ken bo ta pa husga? Riba rudia ta buska. Natusha tin su mantra. Kere den bo mes. Kere den bo mes. Nos tur tin nos diferente procesonan spiritual. Nos tur ta spiritunan den encarna pa pa siña loke nos a bin pa siña na e plane of existence aki y ami tambe tin hopi di siña di boso y y di comparti. Un ritmo anhela. Den E escenario ta cla pa presenta e mantra. Mi ta brindando henter Aruba di un seno hopi intimo, shownan en bibo ku ta presenta e shete cancionnan aki ku ta consisti di e EP aki ku mi lo ta lanzando diesdos di augustus. Dus tur djabièrnè, tur djadomingo mi mi ta invita bo por bisa un binti persona pa bin anto den un Ambiente fenomenal na cas di Marjorie Rob Vermeer. Riba nan balcon ocean view mi a crea full un tarima pa mi mes. Luz, kico ta bay ta riba e flur, e e coreografia, con mi ta bisti, e palabranan, dus esey mi ta bezig ta haciendo. I den esei a bin encontra ta ken di berdad mi ta. E pulso un bes mas alcansa. Aldrich Warleman, Telenoticia. Y ora nos bolbe den nos segmento internacional, Nort Korea a lansa un misil balistico y a manda un menasa pa Merca. E representantenan di FIFA ta aki na Aruba pa mira e renobacion di stadion Guillermo Prospero Trinidad. Mas detaye di esaki aki rato. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, mai bin spuit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bati un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. Hmm, di e galiña aki Vivian por traha un tremendo orange chicken. Pero su sopi Nancy semper ta sali. Ey berdad, awe Vivian ta den nos mainta compartiendo su recetanan. Y awor nos por esaki live riba Telearuba su pagina di YouTube. Sí, esaki ta un plataforma nobo cu abo por sintonisa Telearuba su programa, evento, suceso y noticianan riba bo laptop, computer, iPad of Smart TV. E triki di un bon sòpi ta e kandidat perfekto di salu. Si ainda abo no ta subscribe riba nos pagina di YouTube, simplemente buska Telearuba y hit e subscribe button pa abo por ta bon informa, educa y entretene y haña e oportunidad di ta un di e tres feliz ganadornan di un gift certificate balora na 250 florin di Superfood. Ganador lo wòrdu anunsiá dia un di ougùstùs. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Djamars mainta Minister di Enseñansa y Deporte señor Endy Croes a ricibi e ehecutivonan di FIFA na Compleho Deportivo Guillermo Prospero Trinidad na Dakota pa mira e desaroyonan di renobacion. E representantenan a duna remarke riba algun ahustacion adicional, mirando cu FIFA ta pone hopi enfasis riba seguridad di e fanaticada y standard internacional. Minister Croes ta elabora mas ariba e bishita di FIFA. Awe nos a ricibi un team di FIFA, representantenan oficial, tanto Jair cu ta un dje hefenan, pero tambe Jordan, total di cuater officer di FIFA cu a haci un site visit trobe na stadion na Dakota y ta bay tin diferente reunion cu AVB den e dianan aki te djobierna. Nan ta contento cu locual nan a bolbe mira, nan ta contento cu gobierno a duna un compromiso y nan a mira cu di berdad e compromiso aki ta wordo realisa tambe. i ku e solo echo di lokual nan a mira komo téknikonan riba e partinan ku ta keur stadion tambe pa FIFA, nan a sinti ku dentro di poko lo bai yuda AVB pa desaroyá otro terenonan tambe na Aruba, este klupsnan ku ta nan miembro. Pues al bij al nos por bisa un bon bishita. E palabra di elogio di tantu di Jordan i Jair ta ta inmenso. Nos a kana full rond. Nan a duna nan remarkenan riba algun ahuste adishonal ku nan kier mira. Nos ta tin e Cuerpo di arquitecto cu nos, e cuerpo di contratista tambe ta tatey, pues tur a reuni hunto pa nos mira e ultimo detayenan, nan ta mek hopi riba safety, safety dje fanaticada, standardnan cu nan ta pidi p'e y awor aki ta un bon momento cu nos ta trata di realisa tambe tur cos riba e standard cu FIFA kier mira e stadionnan den futuro. Pues un bon bishita y Aruba lo bay conta cu hopi sosten di FIFA atrabes di Aruba Football Bond. Moving forward. Masha masha danki pa e bishita y nos lo keda traha hopi di cerca cu FIFA y AVB pa cu e proyectonan di futbol. Y den nos segmento internacional un hoben mericano lo subi e montaña Kilimanjaro pa asina recauda fondo pa yuda su ruman mohe cu ta sufri di un malesa conoci como PKU. Ademas activistanan na Miami a conmemora e di dos aniversario di e protestanan cu a tuma lugar djesun di juli 20 21 na Cuba. Segun organisashonnan tin mas di mil polítiko será komo tambe mas manifestashonnan. I Nort Korea a lansa un misil balístiko, segun outoridatnan. E motibu di esaki ta pasobra Nort Korea a konfirmá ku avionnan di Merka a invadí e espasio areo. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. By now, 17 year old Hudson Reynolds is en route to Tanzania, Africa. I've had to watch her live with this disease her whole life. He's talking about his sister Tia, who lives with PKU. She was drinking formula and eating small, small amounts of fruits and vegetables. She has very classical or severe PKU, so her protein allowance was a quarter of an egg a day. Hudson watched his sister battle this rare disease her entire life. Yeah, she, she tells me how grateful she is like every day. She's she's really proud of me. Hudson is setting out to hike Mount Kilimanjaro to raise money for PKU research. Right now we're at 193,000, just and only 7,000 away from our goal. It's been a big priority for his family to find a cure. You know, my mom cross country skied across Norway, so I was really inspired by them, just wanted to do something like they did. It will take him eight days in freezing temperatures, reaching 19,341 feet by the time he gets to the top. I've been just been working at this for so long. It's going to feel great. El 11 de julio de 2021 marcó la memoria del pueblo de Cuba tras las protestas en muchas ciudades de ese país a favor de libertades civiles. Manifestaciones que se prolongaron por días y que generaron como consecuencia una larga lista de presos políticos. A dos años de estas reyertas, la organización Prisoners Defenders registra 1.047 personas arrestadas o bajo proceso judicial. Hay más de 166 de ellas que son mujeres. Varias de ellas también son trans y todas están encarceladas en cárceles para hombres. Hay varios menores de edad que han sido eh, condenados a largas penas de prisión. Más de 100 casos de ellos han sido condenados por el delito de sedición. Tras dos años de estas manifestaciones, la ONG y activistas afirman que aún persiste el esquema de judicialización de la protesta con el sostenimiento de la encarcelación e incluso persecución contra la disidencia. Por su parte, el gobierno de Cuba ha acusado a Estados Unidos de la responsabilidad directa de las protestas callejeras sucedidas en la isla en 2021. Estados Unidos ha instado a La Habana a que libere a los presos y sostiene que las movilizaciones fueron espontáneas. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Telearuba. Corea del Norte ha lanzado hoy por la mañana un misil balístico de largo alcance hacia el Mar del Este después de que el régimen afirmara que aeronaves espía estadounidenses invadieron su espacio aéreo a principios de semana. El Estado Mayor Conjunto de Corea del Sur afirmó haber detectado el lanzamiento alrededor de las 10 a.m. desde una zona de Pyongyang o sus cercanías y que el misil lanzado en ángulo oblicuo voló unos mil kilómetros antes de caer en el mar. Debido a su trayectoria, las autoridades están considerando la posibilidad de que se haya tratado de un misil balístico intercontinental de combustible sólido Hwasong-18. Se trata del primer lanzamiento norcoreano de tal misil en tres meses y se produce después de que el Ministerio de Defensa de Corea del Norte denunciara el plan de Estados Unidos de enviar un submarino nuclear estratégico a Corea del Sur, advirtiendo que la medida estadounidense podría incitar la peor crisis de un conflicto nuclear en la práctica. Por otro lado, el presidente surcoreano, quien se encuentra en la cumbre de la OTAN en Lituania, presidió una reunión de emergencia del Comité Permanente del Consejo de Seguridad Nacional por el lanzamiento del misil. El Estado Mayor Conjunto Surcoreano dijo que las autoridades de inteligencia de Seúl y Washington están llevando a cabo una evaluación exhaustiva de las especificaciones del proyectil. Ucrania continúa siendo el tema central de esta, la cumbre anual de los miembros de la OTAN en su segunda y última jornada. El presidente de ese país se hizo presente, se unió a los miembros de esta alianza, los cuales han anunciado un paquete de asistencia de seguridad para Ucrania mientras continúa la guerra de Rusia en contra de ese país. Al mismo tiempo, hubo una conferencia de prensa conjunta entre el secretario general de esta organización, Jan Stoltenberg, y el presidente Zelensky. Ambos agradecieron el trabajo mancomunado que se ha venido haciendo, pero también resaltaron los avances que se han dado en las últimas horas con la declaración y posible invitación que haría esta organización para que eventualmente Ucrania se convierta en miembro. Sin embargo, reconocieron que todavía falta mucho para que esto se pueda dar, ya que la guerra tendría que terminar. Esto lo dijo el mismo Zelensky, quien hace algunas horas habría dicho que el comunicado entregado por la alianza con las condiciones para que se pueda llegar a que sean miembros era absurdo. Sin embargo, cambió su tono en las últimas horas y también habló acerca de la importancia de las diferentes aseguranzas en torno a asistencia militar, práctica y política. También se anunció que el G7 estaría entregando asistencia, esto por parte de cada uno de los países en acuerdos bilaterales. El Consejo de Ucrania y la OTAN llevó a cabo su primera reunión el día de hoy, que según el secretario general les permite establecerse como iguales. El presidente de los Estados Unidos, Joe Biden, y su homólogo Zelensky se reúnen durante esta jornada y el mismo líder ucraniano ha agradecido la decisión de Estados Unidos de entregar municiones como las bombas de racimo, algo que también ha generado controversia dentro de algunos de los miembros de la OTAN. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Vilna, Lituania, para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te otro biaha.